Ekiagara bakaba muri abange tutarende tiabangana bari tuakuba kubira ibache tego toire bwange sembera. Akoda gosuma bwango chie sembera. Igo mokungu mu activator no yokorra mukamo muri karata manyetikende motebererie. Na baro si umuchi mokungu tiganda akobori. Nkyo yeta wose ne bichokole byota gete binako kina nayo ro kubanto. Umwana obando kine tikubuna kine tingyo konya komochandera. Utakumutiga amenyegesa kukebe nayo nya gwaturu. Onya otenga mokanya lebe mbuyale. Orosa liyo mugake elieta ekaragweta saba ndodena oyu na bwata bachukurumbu yabange tumbuche ona kwagalira bagaka baito mpari kwa iwe birogo ako gana saka tozengo oitagambe. Get to the point. Take a step forward. Nabona avuga inchake n'abagotu basikwe. Abagotu naburi tina yenka. Ritangani totara ikasaba gotwagwe intomanyete ngakorwa somugondo bwedeni omonene igatongete omusacha ekarakora ibintu byonsi ebinda atongete momanyete umuroberi Nyasaye rero natwakwana gure chinka omonene agatunga omusacha ekaratunga omusacha aliya somugondo bwedeni njari nkororo omute kwa matunda einendagera na indi boyiko akamana kurwororo agatonka mauga aitware korora buya abwata manguswa maya lakini mwanya banto ekarorekananga ni Adamu yo taisa negeti inkigeko gara taisa negeti naganeti omuntu pakona gukwana nere kaki alese chinka otanyoreti omuntu nyo gukwana umuntu tokugunda Adamu umonene agatongera Adamu omuntu pakona gukwana nere ekera Adamu achikumurigererie agate haye omuntu ombwekaine oyore amauga asa maugane akaigubuya akagoka abakungu n'abengencho asenka abakungu inkorubale obomoyo asenka omokungu nabagwancha omochioyo tenene gosanche omochioye oumame naboigo dere semineyi ayakara itaba igo rero ntaete ngo choke naindi nkubare ngora lakini rero nkoromereri mono abakungu ekiagera abasacha nemetuyenka omusacha karo omutuga iga kerege ntamagoko enda amagoro ingobogoreti iganche ebinto bisimaili asenka mbona nawo bigo simaili anche mbi sumaili mbigo sumaili gosebono abagaka intaete mumanyenga uyu mwanamke ambaye Mungu alikupatia ni kiumbe cha ajabu ni kiumbe ambacho ni cha muhimu asipokuwa hauko complete huyu ni mwanaume ngegabona mwigweteke nyamo bombekyo mwakeiwa mbali ngabatakeiwa bali batakyo na umukyo koboko igoro ndocha bonse umurandia igobwata abantu abasomu bokama n'abantu abara abasomu nayo kuno kokwana ibara abanda boka abana beruwotiye igoro naboiko bunanari gotieka kokwana omokungu karenka igako achingoko obomoyo karenka igako achiombe obomoyo ekarenka igako abana baye obomoyo nande karenka igako musachoye obomoyo inakiako obomoyo omokungu gokwanira rero tali omokungu ole matagata tali omokungu ole yani kenyegetiara tali omokungu ngokwanira okomina wadenga oboto bona bonkomenya oitali aro mokungu ngokwanira otegereta samangana yagoika ekiagera mangana anare mbeo toko ya peperusha korwa asomurari already okisima litukoria rero moigwa abana banyasaye na ari konyo sobwatirete obwato kochenchi ekiagera bwango yo Yesu itongo chale achago tuoya ingago chakuyo mokungu no nyaje tobetyo mokungu bwengencho intagete nkwanere abagotu basikwe nonye mubwate bitabu intaetori ikerieta nga abakungu
reto chake chinugutecho tomanyenga inkichimineti ase chinka cheito ekiagara twatebire ng'omokungu nerenka gosebono gaki no mosacha no motuoki buna Kristo aro motu kwe kanisa abana banyasai abagotwaba integetente ebyabakungu bali bakorokwa chi daughter-in-law nakibakorkweka gusi bakabamura abuna buri itangani bachondetenga yani bachondetenga abana banyasa bakabamura no mubarocheiga kaki mubaroche chianga nande mubaroche baisarante maisese mineye yani bakanyigate tigobe karwe bicha yakoruma egorore bintu bagokora hey igogo kuminga oyo noria esokete bituko lyo gosasimare nje buja abana banyasai nonye tutagetyo koragererigwa omogotunde bwensi pi onde koicha chimbuche chiachira so motu orende muno tabasa gokoragereria tande nabora mbone ki ineo muraria arangereri tino tinda akora kende indi buate na inu abagotunde tembate inga ekero kunyo koragereri mukamu mura atabwatia mamocho igosale dichinza lakini ekerabwa tamagoso abana banyasai ntaetinte byo mukungu ore maiga onde bwensi nonye kwabire muna kwagoto kobwate nyoko byara kobwate iso byara kobwate yanko abakungu bali banyome tubaramisi mosacha gosemo kungu onde bwensi wetaneti no toko moro kirisi kani intaetengo tebinga kesakukiao ngekororekana igogoika osikomogotu abagotumbana gotolera tageto umuntu agonsomera bwange aseke gusieke nuke abagotundu taitibana gotolera ekero chimbuche chiabeire chiarabire igero koragererigwa ina Kisaburi 71 verse 9 yego kwana ekiagera muri ngora igego tebanga to amina eakwana nga to baisagonchwara ekeronda abe nagotire to ntiga ekero chinguru chirabe chiakorereki chiangereire abana banyasai oyu no mogotu okurira to ntiga to nchwara inchera kigose to gotiga bagotuaba inchera kigose to kobachaya inchera kigose ekogara bakorera igabu yani osokirete taoni gose ali asomenyete nyomberi yao okaretu omuchi okanywa mugochororo okanyora abantu bayigwana ine bono waikire kwarorira kangina kankagwenereti orake nando kabeke box nando gakune keringa kwana yani tokarochina no muntu kakyumo kungoy tokorake sabo saigotena ki yani Sauli anyorere tumu murogere tembuote buone ekiyoka nekiragere musiki yani ekiyoka ngekogera gisane geto musiki kosa chenga yani ne kawaida tu kwareta tu somo chiyo binye tororo pakaba mura intetemba tebinga omongino yo tabasa kona gukorera ekero chimbuche chiabeire chiabukira asumutwaye letter A inkiego kwana ego teba able, a woman who is able. Omokungu okonyara. Omokungu okonyara. Tali omokungu oli okonyara. Kwenye kominyo kiumunu. Ngalero manyeto munginoria. Iga nkwarera iga. Lero manyete timo igwere tinguru. Lero manyete yani siku isi timoro chibunale. Kwerende naende ntatemba tebiga. Aba gotumbali na baroba akuna kunyuga nyuga. Pakaba muraa. Nabara bumbarororo niba kuko nakobera mwawo umwana koletere sukari okona kunyuga nyuga mukamo mura nchira kiye no rari ebibute ebikinchira ganga nechinyini mukungondo koni chinyi no isarasi tinayo okona koira naine igorega ngalero makungori omanyeterero wana kore mdunga bine cyane rero makungori timuro chimunari okona kugamba mukamo muro nanda mangana muikira kwagera oigwenda mwamu bakaba mura gosebano gaki taliye mane mwira niria maene kokwanyorire na maene inkirendo go chandira kangina kwa
osaka mogaka aku ikobwene tabuna gwakanyore tabuna kareigo ogakonye ogaunchore punoganete erinde na ryo morembe orachesinka konyorore abangina ase chinka cheito ekero mongina ale ebo omonginore ebo ikagusibie nka yaye omonginore ebo ikagotebereria abantu b'enyumba yaye omonginore ebo ikamanyete ng'omusachone oyona nyasang'eta ase bari mosese ndi n'abasacha omusacha oyone nere ngosika kianda gia 10 ekiagera nabange firstborn yane nyani musikemba kariria takarete kendo murari bono kikigwe togototebia igo nateba ng'omusacha oyo naba munare kebereche nabe kebangie kebete nakorenderete erieta ekiagerose kwenda obori omoburaka inkiagwetero ori otabwati omusacha amaino gokomorena nonyore yani eniunise nonyore na bari otabwati kenda gokonya omweri isikaniria omusacha isikaniria igo mokungu twanyorenga nore ebo nabore ebo korosyo muchuo nore ebo kodresi musacha o teona korigali musacha bande ko chimoino gali ense monaki ngabamu musacha unyore agosoka ali smart tokorosyo waya be smart to komo sibirie yang kandi jabonye kobeka sogi siko kobonya sogi singa ye ngara njoro jiri njoko wori rere sogi sese koto engombe ri nyanya machi yani iko kwande kete mune ngombe njene ngombe ngombe yende nyenyu esi amachi abana balimba igota yani gabana bari igota kware tetekende bakori igobon yani abakungu babwata mangana makongo lakini omukungu ngokwanira seri itukulia rero no mukungu mu Kristo nando otagete go chenjia to change kurwabu ase tole kiagara Yesu itubwango igankoira nare eleta etwatebire no mukungu ole ebo lakini tagi omukungu ole ebo kobekero mugakoya ganto omomura bwo omuntu gwachitaka okanyorale buya kwamana kumubekereke wankangi namunye mekwete kanta iwetiaro nyina taiwetiaro ise yani taiwetiaro na ebe sobati bamwabo igakoba kuririo karioka oitaliero mukungu okoragera ngo chioro konyora otatigeti nanya sango sabaka agokonye akwaba mura bamocha gokoya ni mukaba bakaba mura bagocha chipiripiri otatigeti go chanda abayibuli yabwaba gotu ebine byo chikonyora igo tusikaba gaka baito nari turangusirama abana banyasai ekero ngo kubone ki otasigeti umugako oyo orebo manja kubosika otasigeti umugako oyo ngirende wacha kokoro nkyo kokoro tokunganyoge ngomenyete nyarebe na abantebi omuchiyo tolenga komenyeka na mate nani ngachikati kumumuru bwoyo ndo muinari ngabona kanga bakamubwana mbo yamenyete ya nyasai gataga tomenye no yugo sihikie elindo abane bwana sai bworuke kuwa tata getenga ochikomenya muino ugai oyuenje no manyata abakungu na moreika iko mubwate chinguru more ebo wonjoro omochi bakomugako yo ekero tagetabe no manyete mubwate chinguru otatika abande mugochi mwatwara chinguru chobo saitani abana banyasai chinguru chiritwe iritore ebo tubeka abasacha aba baito buya tubeke mechiye ito buya tubeke mechiye rorekane mechiye abakristo emechiye gokwane kabuye gogosoka ko chigali musacha gogosoka akwegwa maskani asingenche ya mukai lakini tali yagategi nagambe tubuye tera cha kutagambera gaiga nabuye nagambe tumusacha mukai litana takora ngogaro chayu nayo muku number 2 nakiego teba B number B ikego teba nga busy a woman who is always busy omukungu ole busy no kubanga ebintu byenkayaye omukungu ole busy kona kokora ebintu byaye kona gonchuka no muchiyoye korungu muchiyoye no rekanete bujya tali omukungu ole busy kwemokie kiabuso wataka kwabusa kwara mwanya lebe liokiriya meria okire kurwo watike kiabuso kelisari kwarani baba rero mbuye muri nakimwabo ngibaba mwarosire yani imbeka muno cyantali omukungu yingo kwane mwana koraba kumuna binyoro cyane yabegete mwasa kamuna abasongo nandi mwari ligochaka obeke kiabuso ko cyari ale bis bana kwachi interrupt omukungu ondole bwoye okona kubanga ebintu byaye ko baba tiganda akote bi story omanye to musacha one bunare iga baba ngo tunganyare ko rubuga iga babe project yabwata ngoko boliye project ribo mukungu ondale nge biskolo simtu byenyumba yaye wachire kumuchanda akachese peli
kakungu akaliri tiga kuba mukungu moliri kabo mukungu ole bisi kokora ibintu bye nyumba yawo korosi nyumba yawo ko manyibuya kubanguse nyumba yawo kwenye kubanga buya ali asoro chubo chabo bari unabona igansa ko babwati tukire muna tukire te toigore nyumba chaka ko igore nyumba bana ngo mukungu yani nyumba yawo wencho kale tele bitina kwa kale chuma yani chuma mosi iko kwa kale te bintu biteyo pona unye tora sete abande barahiro kora pona ngamana tuzo ko igore nyumba yawo iko ko tokorire go chiaringa yo kwanya kabwango cyange kire birugo igoro akungu no kikire birugo igoro tele nyakamya ko cyabwe wese mineyo kikire birugo igoro oyino makungu ngo kwanero ma ontegererete pona ngo esakatori smart lakini mwao to igoro igabono iga igero lyo musungo obega to musungo cyenga kinchavu ngabona ogai ngoro to musungo kokorosa kwara kwenye kumusema muswali abakungu kama bakungu bara basafi kama bisi korosi wo toligero libono gasona twende gasona rugorali no gasona lizo ko rutebinto ngamutua no kwarusa gasona ali ara gundo pi abakungu abona abakungu abakristo ngo kwanera mwana ko rebinto binto bide abagani bagoje ko senyumba abaramya sai mono n'abakungu ababasinini to bwatembwe ndiri nembwembe erenaki omo nyesa to sisi n'abantu ababasinini abana bake omugako unarororo inkyo kwira liba gore bisi konda kokwane bintu bitakwanerete liba kokubeka abana bawo buya chimbwa chingiya abana bawo bakine buya no ibimwana birega iga bikonye ko cyaro kedire ko igoro ocyaro ka karikende ocyaro ka gochiga ocyaro ka kende ocyaro mwase kabuna baso kwama na kona komana ki aye dedi inkyo kona ko cyaro kirabona ko chiekeruge kigo aye mami tiya kono kuchira kuchiyekero ko igoro gali umwana bona analita kona kugombi mami daddy tiya konya kocheruka umwana nya kocheruka aiwete buja umenya ko ikera ko sine TV onya kanse ngapa esa ulia basacha babwate 5 senses abakungu to bwate 6 kwamenya ko bankana kyo ko mobeke box imeisa ne nando mukuneke ogo chabaro mochire ni usiata ite kulikere diria ite kuliko sene usikosene ngando kia yako liriki ntangere ri libono igorari nyerigereri bakungu na muri yakero mondo maramo maite se ready yaego tiuniri to magese ko tiuna na nega sono mate sono turiko magene kimo ko batiuni umanye no takanyo korusie eri somne ngombe ngare iga umusacha ko iringo tenga baba amanye ri tikanda akira amanye musubati onyare yani wate chinda ba pune chie sese bwate bimanu pya nyore tuko ali nyore ire sembure tuere abana banyasa umwana wine go charko go chigoro gali ogo ikasegete umako nyoro usaliye binto isogocha ogo chiko kuboli na kibono yaba tero tutararora pali radio gosena kiri yaba tero mutambe ekirire ngori etamo sumokombe kerenkeni omagaka lirine agotebi kona ko gotebi naje onkanyoka onga banino yani toli kunyigwa tondo chimuna monto goiga lero roboneke koneki yakorekana koneki yakorekana musaje sauria wate isano sensi sano tagarani gigyaba kwamara kuro kwa moteringa ngorari ise ibusini yano sibolire muinari inkona kugoteibo tambo mugoyo ari muino gaigonyo tibe lakini rorabono lero yeta kani ole physical banka mangana yobube eliacharuka yaketa mosiris no mwana no ategererete umwana liyategererete akirete nande mambio cha nando cha amaisia dadi na lero wachakire yani gono manyetenga igoro wate TV yaisa yani na motebinga kwegerera lero nande wachakire mwana kanya gochara nande gake kende karutanza amaisia igono mandra lengo tebinde iso mama lirita achete kango tansa erete mwabe iro mugambi tali mwana bero mugambi amakungu let us be busy kubange mechiyeito asencherere ngiya tobange abana baito omaita abakungu munatoleiga abana baito bakoigwerio girieito amana bakoigwerio kometenga sikaiso igago sikaise kometenga isoyo yesa kandete tegaiga oroche bunancha andete iga abana baseninche wiyakangu itachera mwana kuko kwane kosa ninche ngwetachera omwana uri gago kino menyetenga mama nero gwetachera tata tokonye tikende iga bakungu let us be busy aseme chieito kokore bintu byobonya sai na korongera chinka chieito
abana banyasaye bakungu bande babeire bisi igeye ne seminar tole kirago kune aremereri abakungu bande tole pesi ya soko mina chituki ngabane sauri murandi ona chete na inche na minde tenga kete karota mai tu mai tuabire bisi toko mina chituki tutaita ko erosio borembo torore kane yani mega dishuanga eyanka yani rinko beko chia sabanto nabasitwa ige korroka nabuja bono basitwe abachite basitwe te korukare ngayibali mbaroro nkyo mukungu tabekere yanka ya smart ere decent ya sokunyara kuri kwao na kaba mutumba ka ugasabusi buyeiga wakabeka buyeiga oli pisikorosia yani okoroka na smart omugako okwa make sure nonye tubwatie basi mubekere ka asati kaje buyeiga sibi peka asegeteiga naje ko kwagende chiro karero omugaka yange ende naye ko kugore yawo bako muna morega chianga irenga chire esanduki nchinga naiga umusazi isatire ngabwata tama diverisa na ande tokumeti kwa manga nyodenga omanyete ngajya korwa acha ko twaro moyo umuya nonyere tumuchariti abana banyasaye tiga bakungu kona kungainga na chisabu njo manyato yone ogo charangi namba hobe ngoma tanyise itonda ge ko imukire gwachire seino kwa manga entereri wachire ekaro wachire go ikire gari nana matukama ke wataniki baba tin korole tiga nene chiko rende bintu byana ngiya change na rendo ko na rende bintu byana kwa kabera niyo osobugete na iwe ko mukungu orense omokungu let us be busy kubanga chinka chaito maita bona abande banyirire na kune toki nyira kabisa lakini mboto manyo bomaene na ki chitukie chitokubeka abana banyasaye tokwementera igo chikogera nonyogo sasima waito nonyogo sasima nabo saba kabisa ko ngento kete kiabeire kikase ketega yeika kiarorekana kika giasira asenga nchi yake tobugoretie bintu byabirecha abakungu tobugoretie bintu byabirecha totamanyeti nondi twara chingaki ntomanye ko chimemba ka chiqtex chistanti bona ikabande beruse chistanti ebacha lero soko sasima lakini banyora matukandari baba babegeta matching ebabegeta mameka omokungu ngokwanera no mokungu ole bisi omokungu Yesu enute yende ko bwate ne kiegoteba yego kwana activator omokungu ole activator oragore simi tonye beko omorero isasiriria eri active onyalo kutumia simi omokungu kwanera eleta ole activator no mokungu okorosi omochoi omokungu okomosacho ye direction okumukwande siri ogiri ororo okomotebera libuja ekiagara intuntu bwate 6 senses tali omukungu oli baja ebayuka cyane ko chiko kobali kero na mukamu murogo cyogo cyomochi bana banyasaye ndongari yanse kiga igabugango iga nande keri kieme chandra nande ko usunika omukungu akaretu omochi ekarabe ku omochi ntete matabi activate na kie omukungu wa activate omochi ekarare tumu muroyo ole turumo iseke omoikiri omochi omukungu amanye kumorigereria murigere kuruguru mbaka oyo bwana yani kana kigenda cho nonje buna nago tire iga ningende ko chimate iga ari ninchore ngogo tainga no nyare ko chorera mu mukungu ngogo tainga no nyare ko nayo chaka mamenyi omukungu ibone karare tu oikiri omochi obekire bware kirerendo nina byaro nene kono obarugirgo chiabu esa ulia tancho musubati uli itanga ni moko na kumonyerera na muandigereria atamu anchali itanga ni musubati uli akale kechai nina byaro olia akamana koligera likorwensemo akaro muise koli ne chai abeka liko ndio ndaite mo sel mu murona lete oyoro mura kwekene kenyamero ndo lakini naye tokubwaje ngakigwaje tomoche kwalenga karamo kuyani morondo le mbona kwalaga iri kwa bucha chiro tago tikanera amenye nori akamenya koligera akarete chumbi abana banyasa akaruta amachari omusubati uri ogo choro siricha yokorire obekire mesa kumbe ngina byara obekire obekire chumbi omusubati uri ogo chikobeka okore tro mugako oje mesa mugako ochikobeka check odanga kumbe no matanga ningwake ingina
akora kumwaka chindo nga papa ngina akora inoko kumba tegereta kangina kabe oitali mongine activate tegereta iwe uwi diri munaro monguli achaka banga yingi ngina rero ngaya umukungu ya mama na bakuwa ntebeti umukungu yo igambe kiri chae echumbi na gotebi mukungu yo ta uko biokera oyo rusi oseri reto mongao igo mongino yoroche no suki ubwango chiembera no ngata magasa nara yes ekiagara bakaba muri abange tutarende tiabangana bari tuakuba kubira ibache tego toire bwange sembera akoda gosuguma bwango chiesembera igo mukungu mu activator no yokorra mukamo muri karata manyetikende motebererie na baro si umuchi mukungu tiganda akobori nkiyo yeta gose ne bicho kole byota gete binako kina nayo ro kubanto umwana obanda okine tikubuna kine tingiyo konya komuchandira utako mutigamenyege sakukebe nayo nyagwatoru onya otenga mukanya lebembu yari oroseri umugake erieta ekaragweta saba ndodena oyu na bwata bachukurumbu yabange tumbuche ona kwagalira bagaka baito mpari kwawe birogo ako ganda sasa tengo oitegambe enute kubwate na kiego kwana kai omukungu obwate knowledge ore knowledgeable obwate gentekige gwakabuya omukungu ore knowledgeable no mukungu osomete ebintu ao omanyete buno omwana one bunacha korugaria omoise kori bunagocha korwaria bunakiraiga entonke yokerebyo omugako ne munagende emeremo kokororo omugako no chiro kire tobege tokoba ko mubuko kochiko mokwanera atulege to mutuga emechando niro omukungu okonore chiga tali oringo omugaka asagende gose muchengo aende gose negasi baumanire nabantororo omosacho oli bono gago chibuno chitigachi konyora bwoyo omorembe oguika bwoye omukungu otali konore chi naribo nakomushambirire muna chinkama okoruko rugari bono nakyo kongishara rugari igo bono intu okobagara rio mutu bono intu tware nayo mugasoma gima igo mutu okora to bori nakitorega iganka nakiwatu tigakurumambi osacho oli achiko chachiko eralie nkoro chiko matega kimusubati nyare kwari ko manyanki ngweta wana kero gweta ya seko toligere kwa chie tokona sacha bandi omusacho go kumndana ga kirende tiganda arati mukamanya ko kwera otimogeki no manda bani chingwame chi ngwame ya ngoncho kandi mugasoma gima no manda bana abana banchandru mugasoma gima nkibono go ntebe iko nako bori ngankwara tane sabuni no manda ntwa bwate tinga ebese tinga no manya omusacho chikono ga bami nduga kimusubati nyare utare kura ira ngora inyira ngora keki yani kwagera abasacha abangana kyo marita bagukwera bwangu asenye nje yake basacha amata itubanye gutyotereri kabisa igote ni kwegerera abasacha ingongo atege ntokereke maene abakungu ni ntorate ni mechiito gusitogere mechiitegwe kabu mukungu obwate knowledge omanyete nga oyo no musacha one tato mwaba bana bane onduse tipara akanduse lyo bosoku ogerete bono munandegeiga na inche nkoro kumukanya rebe insikire kuna bangina mwago terega montare tari getia sokolisi aete bari bata ya no ndi for example say no kare aete ready na dana ki bigori byao yachire byago tigere yani monto ngiro tobugere chire tigere kingo togera chire tiechi kingo togera karuga kingo togera chire tigando bugere chire tigo chigali lakini bono iga bunore bwo nebuga naigukende no koseke pero ninki utasikira umusacho oyo ekiagera nakorosere tiri tabara banyasai enute yende kubwatine kikokwana you omukungu ore understanding umusacho yagocha omubori egento omuiraneria ase chinchira chire chingiya omukungu inga yagotoka Proverbs 31 onye some ngima lakini nataka tusome fungo la 26 ina kiego teba igego teba huyu mwanamke ufumbua kinywa chake na hekima ke usina kiakwana omukungu oyo akoigoromo nuoye nobungaini nobororo tali omukungu okoigoromo nuoye perioka omanyito omwana orure skuru ogo ikanta nonye mwana takoletivu ya
Oko ikoko matabinga mamo manyete mboli manyete ki. Tanga report kati yao. Mwana wachikori mamu abo chikori report. Ebi nabi wanchiere te school. Ebi nabi konyongo kora. Karao mwana time. Ekiagara bana bonsi mbabuye kaini esemeji. Naboko nyorojo mumungaini oyo ndetakarete ki. Tali mungaini. Tiga kuburukani abana bonsi ka mwana o time understand abana bangona kibale understand umugako ona kyali understand bakaba murabande understand y'abanyakenyoro ina kibale no mukungu ngo kwanira understanding tali omukungu obegete kisabu okona kukwana mangana atayo omukungu ngo kwanira ora understanding no mukungu manyetenga ekanisa ngo genda kanisa yitu ne bwato murubeyo ekyombe ngo genda kibwato murubeyo omugako no tebiringa tabwati school fees y'abana kakitiga tokonyane tali omukungu okona koroni omusacha abasacha mwaroni ugo kibese cy'ibiyombe cy'abakungu ekyombe ni kya kibese ni kya okoroni likuwa mwaka nere faida kwa mwaka momanyeti ekyombe ngagere kora abere roche gosegeti biri bikobera ali omukungu yo mugaka omwana oya gaseri gwe school fees ya seri gwe school fees musacha ochikomataina kiga kirende ba tako gende ekyombe kire mata abusabere kibesa ingichengira omwana school takonya konyogera takwandoli kimna basasha bali nje kyombe kingo tenga nonde kosena atakete kosa okanyogeranga tika one gaiko mukungu rire nero mugachi baba kaninde kibesa omonto amonyere iro musacha oli yana ki usubati oli na atueli bitamanini omusacha gokumenga eli bitamanini chingiba buna abana bakabera isiko igana sabereire na kingo kora koma te musubati nyore bata ko ana mate gali on sabere nyomenda kibesa ka kinche moirane nanye gwateba esa na ndege ntonke yabasacha bakachite kararo cy'umwana ari isiko ekaro umwana atari ko ende school na eroro awe chaya iko no tutete musacha we chaya egente kiya ubwatesi hono makungu yo chira mukiri kibesa kiri abarabanya sai ubekira omire nyumba yaye gitanda nyaro orosirie ngoro ubekira amakebe ubekira kibesa kirime okunakire omire nesike musacha oliyo chande kiro abango kusacha oliyo tabana nakinakora tinisa ini musacha tiganda arati mukaga ini musacha kwando kutimoka bolere kwando kubwate simi yaye pati mbaye karabwate simi eria engumulika muisi egotonya kuchinyaro yasao itago kore bintu kibikode ekaroko nyakore bitu chini ya maji siku moja Mungu atazireta hivi mwakwana muna basongo mwaki nima tabana mutaite muiguo magana na kiara go chigamti gatorati go intero gokora gwatagira tunyokore pono musacha ori yara ire bolere okoteba yaja esimie ya tigandanye rusu ogo chigukoro koboko nyaro iga okoyunga okotera tigamureke okumureka akora maina gakebe karinya gakumura okonyora ni kibesa kinyingi kiro kaki mukungu yakondina nane kibesa kirega iga onte ingo cyari gonsabera nyomenda igo nyomenda nero yori nyaroga musacha ori takora ken okukwata kibesa kiri ogo kirusi cyose koreta masakara ogo tumba ime ogo kuneka hano musacha ori nyomenda ogo teba ngajaja kiri nabisete kono itigandara kirusi bwange cyanyaro tago chakumanya ogo chiboki omukungu obwente koba understanding ingo kwanera understanding omugako ugago tebirita bwati omusacha malera igo bwakiro omusacha gogosaberera ngutali ngo kwanda abasacha bali bandu bali kitumbafu inche ngo kwanera abasacha bali bara abasacha bari asoro gendo rweigoro kone noko maito mukungu musacha nakarukaro mu burukanu igo nabasaba abana banyasaye amanganaya amuikere nera chenchi arendo mucyoye ekiagere karako ruseti inchera baba musubati onyarebe ekware gotara machingi yani gakoroje kware korokono akiri bono gwaikire kwabe yabegire igo bono gakoroje tobwena na titi ganya ndangori yo mungago chimwina ari gosabana gakya bangina nabere igo gosabana abaino baba tigeti abaino ngokora bargendiga abaino nabakristo taliba no ayoragero omusacho yo waende kuchikurigere ngo chimwina ari asenga njo yake ende yaya tebwati kende asogisi abegete kasini ne kasini okobori kende kwamwira ndi muno tagete nayo okogera pono musa mukungu yo kwando kurushiba sichinde kwando kuchibeka kuchimetero kurali
Gukunya yuko beka masaku na masaruriga okobeka kumbu musacho uri oya mubwati ngora okagenda origere muswati onyarebe kuchirugura agenda nkibona achigokora obe ikagenda ochikobisa chibesa chiri chinde amanyo akiega na maite chinde chire save musacho uri umwanya akabwata kamori kanda ne mori yaye buye igakanyisibari geti kanya gokora na mori yakunya koera masakuga okagenda ogokorwa seraiga ogokunyo kurusiba chire je yokobeka mubuku Pono musacho ligo jote nga nyasawa yingo sasima igaro mwegenu yani onkorire gekonerero yani nanyolire chibesa buya munase bali banka besa tindage tebesa chia obonai chitiga kuimukia omwana uri oya koire skuru kwakane chibesa chiose hogocha magoroba mukungu kumubone kire hatata na kioro ocha tosuma etiga mwana netagende skuru rende taruisiko Pono mukungu uri enkore ko mwanga omaitege ntoko kore kebe enkorgo ikikwanga Chingoro chigo chaiver, dabwatu bano, posta kumanya, musacho nerichara ta kumanya, dabwatu bano, nerichara. Yani, okonya kwera niyo bare mubutayo, bitukeri mimi ntobirito gokorera nse amache, nasango biretari bichenyene. Pono musacho umukungo liyo gocha, korigeria mas, hobigake. Ngungura chibesa chialinga. Ochikomnya kanyaro, mchiyo nyaro. Hoko ira na bono, hoko chaka gonchokana lesa masakwali. Ahonchokana. Akora chikonsa, ngungura. Kinda kore na kingokora. Ako nyako samusama koko. Musacho uri gocho kumubona ki. Nkibona na akora muswati nyale bukunyo gonchuka na aburi okarioka ntige. Kari gukwana nkiago tigwa. Yani kari kichwa siri musacho uri akamda. Chembuge temo ngaini ule. To ku understand musacho ekara go saba chibesa kwa makon. Inche ni chana rusiwa sinera abane skuru. Ninche ngwa kanali bawo kuna kunduni. Amina. Abu mwa na amina. Chiachi. Igo abakungu tigatumanye na kitoko to ku understand chi family cheito. Letter G nkiego kwana. Eni omukungu oyo kuikabo omukungu okonacha. Anacha linguman. Okonacha abantu benkayaye. Okubanacha buya ebimwane ebike buya iga kwate mana siasa abana baye. Ekero kugamba no mugeni, osemo kugamba mo pasta, osemo agamba mo Lisia, osemo agamba nyarebe moino, osekwa agamba mo gako obunago chandete ababana bambali bingwerere. Iko bagotegerera bayigwa instead beka abana aba bagambi ebintu byoburwoti bwigoro nanari mwana byatera buya batebinga inumuna moreiga nyasaye nero barendete omwana nyarebe kubwenete gusaba gwakoraiga lakini tali omukungu oria okunacha abana baye kuchia asobo siru tegereri abana bawo somo chinkanga abana komoko gende kanisa tiakonya gutaratara koko gende kanisa nako gorire nyangenyi tiakonya komnya kabusi ari mune TV na kabaga sinini ogo gasuna iga kosoko koromunuga kosoko amurigere riso igo mwana korigere riso manyanga iko danger iga mama nko sunare yani unacho tabana bawo bohoro kertie byegeso omuntu mugako ogocha nyomba ekeraba gani baroro musino magani geto tata ugendo gete akomakongo musmereri yani omugako ubwate mita bwangonga endo gete nkere nyomba kere danger omukungu okunacha abana otaliya yani karatema kunacha abana bawo naye babwati chimbwa chiao obe smart tali omukungu esani eriere kabatyoga je ege kombe kaliyo kache toga je tabaga ni bache eyange linga yange ne ya mogondo eyange ne yensabali iguga chete karabe kanayo omukungu karashtuo mugako very smart kare mojo bwatege kombe kaliyo musacho nero mogani umutangani rusi ngabano pasto go changa nero kolie omogani getogo cholimwe nero korusinga ebikombe bye kabat abana banyasaye torusie bintororo tonacha abana baba Kenya tato umwaba kakoiro ekombe maskani tato mino go kwenda asale kumukwanira okumukwanda na maskani omwalimu esukuru agosikwa kukwagende kanisa ugoisaransa buya kwategerera ringana go chibusigaye lakini tali mukungo banyana ki isera na yale yani abana nchibika na nyoreka ndoko bwatrana
karabe chirende sabara kini tikaba kini una oino mokungu ingo kwanera otamaiti kuna chabana baye tayo mokungu oli abana banyasai abagani bagocha aigwasoka mami wachiro gosene chiro ole tu business ebintu byaho ikugwatigete surie chakere to gosari ngeita chinyeni engoko yasarete butuke chabu yonsi no ere birogo igoro diyo magani yago tsiri ko myana magani yako ngontire obe kakie igacha kakie kare tigasini eyanga kore tankwa buriore kwa busori bwa hakichingo kechi karibu gochana kan chingo kechi chinkorera nana bagatege enchuni chiro ngori no chira chitigete abana babwatege egechiko akana kokara makoko ngakuri omukungu manyango omukungu mungaini mwasa kabana abasongo ikokoroseria abana benyumba yao kwa barososina karongolike wango kiriyo nyarete kwa babekera agabu pono no soka chini omugako mino manyete na ki akandagera kaye gonku mubekera lakini talinga nachire ko barigali wasoka muno gosoka abagani babuzire ko batenga karatiga okurusi kakirusi wango bachire kwa rusi cyanga kiri ukuruta rucyanga kiri kindi ko kimari kwa rutire kindi ko kikoni ngagaiga omokungu botambe asakoro kwe sitting room yao must be smart. A sitting room yaero kuikebe smart. Tianga abana basirini abatali bana basirini omwana ole 4 months igago sundi goko suna mate next tindikolera lakini yako lera mate ni nero weapon una nabuganga nye ikonko igorobe abana babundisenga kukwali erege kombe irago chiali kugwa korege ntugete kirego chiali nacha abana baitase chingo kire chingia omukungu boyenchirengia omwana omwiseke gakorigere namatane ke tiako beke yange igako bona no robege teke nanti koma gote omwana ona ki kakitika kubeke yange ngabuneyo ngayo omwana yawo chawo koigwe kwabeka muno omwana abegete naye kwabeka mubuye kaine mwako gere njere mo chikogane umutu mogorire mwansi yanda ebisakande bosini numwara ngogera mwaramu esengencho twebege tibuyo muno mukungu mo Kristo twebege tibuyo muno mukungu ekorera mumatanga zikwisi korera jisale tia mangana akogenda gosana matanga ngarakanya kokare yanga konya gosukiga handa gosana matanga na abege teke tamba abege taka yanga akanyenge ngachikorera bana tenna mukwana watangana kwagenda gosiniga bwasa matanga watu ko musacho onyomba tomara osarati yanga inteka muge kango kikabai omukungu gabwato musacho okunywa maru na bange ni manyete kali wancha kwao okunywa ramaru tinko manyo kali kunywa maru kwama no gotiganga nelichara tiganga na matanga abere seito kwagenda kwa manyo gwachiri ni chiyanga chiao oyo kwa motigali icharaga omusacho yo magonte inga inkamokorerana ningu babo morandi ngota imna na makorerana ekerantiga ngamusubati umwabo okuri ingo chikomaterina musubati ngere nche nkwara kondigeri akayanga nyichere akante na inkisaina sina abana boko na konyori gochiga wina ile gasi yao abana manyasomo sacho oli akarengera agataba tindiko gende weekend ma ngo chakoganya ichuma lili yako eniwa omo sacho kama kurusie sati eri yaye asibeto no magoje bwe ritoke oge chara igaga soka rata isikera ba ikine gento kubetekera moyo morende lesson abaga kabaino mubwenete kubarinda bari nyasaba ire na ababunare na abatali ko kwakende kakinare siro nagerete abana okubatenga tigaisaracha bayigubegosa ekiagro mubura ko tabuati igakona kurutwa magena lakini umusacho ubwate kaki ancha musika abasacha baino obuna bwo Kristo obuya oina ro mukungu uko nacha lakini tali olio mukungu oyingo teba ekera ikabono amatanga ajirenga ingo bwato moise komonene akarigere atanga ichare rindije tindi gocha omoise ko kabere oyo gatatu omusacho oli asa isaranse tegetinse akamanya gochoma kanga ninje bwate bachire nondega ninje mubwate nonda no musacho oye ono ligere limna bochero okoroka no smart ligere no mwase kabuna basongo ligere no mugako nere bunako akoroka oroche ebukwe gototebya ase Saburi 45 verse 10 ebabono
abantu nakiyo kwana ego chakaiga omuise kone ndota yikiro Zaburi 45 fungo la 10 nakiyo kwana ebabona ayo muiseke iwa oinya sago teba ayo muiseke tali manganana iwa tegerera ebabona abantu baino nabe nyumba ya iso baebengo batigari rosi buona ebuo echa gukwaneka nacha abana bawo kinyeruka bya omwana bana no alega igenyeruka kokoserwa sinini owakire sini ngamami omanye to musacho timurochi buna murochi yani yago nchanda nakiyoroche mabingo kora kwamanya komate omwana one ochandike iga to ochandike na moyo tiamo to mere poi akoi bange bintu byao to male poi gocha ne pigi tani ubwate remote controlling koruseino korubuo paka buo muise ko tani mo beka bwango mwana no muntu tayo chandike muno yota bwati abaiboli kwama no kongoise ko obanga bange bintu ata konyera kwanza seito teliri mage osoka ayo mokungu mongai ningo kwano konacha abana buye iria gwakere simi gokobori na ki mama nje tindo chipoyo yo bunale igoko mataina ki tomoro chibunale na tomoro chikoru mogongo oncho ko muri kurubo shibunale omoise ko yo moisane ki omoisane ki mwana ina chacha ikakole mereri egento gyoko kera ki iguna ki otabire nkomanya ali muno roche binde igokore kana ngo goitani ali ari na bonda gotene ki gachibichu karasuka lakini higa basama ngana y'omuntu omukungu tokeyemeni yaito tonacha abaiseke baito buya ekiagere embweliore embweli abakungu abange tole onya abaiseke baite karaba ko genda siba guchigosoka chimbwa chirina chibako bwati ega bana pastor na kigo kwana Ezekiel chapter 16:44 na kigo kwana no nyomuntu otagete gukwana moro enganyo igago teba iga buna ondeka yikiro buna ngina omuise kale togo soma abantu baigwe nakiago tega oganeti ko kwano murenganyo igara kwana igore yago gateba uno ngino musubatiari nabo omuise kale munagwato kabako gotambe kenye tiara munagina gakorega yakoroga nere bwe kore kieni tali era bwe kore kieni kana ko nyigorera Proverbs chapter 31 verse 30 cyani orochinye kieni kikiaho ne kyomuga ko yako umukungu naboko batubwatie kieni pi yani umuntu akuri ngatubwatie kieni lakini obwate chimbwa umukungu tali kieni omukungu ne chimbwa chingiya omukungu no mufano nyasaye no aboro mu mwamuti no ore ko korego sena ki orgo sokoranga to gwenereti twensi tole mebwekano ya nyasaye kiro mundu atongerete kieni kikiaho no reigo kianche kiagara no mebwekano nyasaye tali ngo moise ko mubali nera bana go kuminga bana nera moise ke nakiko kwana obanya kieni bogo kungainereria ne kieni ekiya igo kerebusa korendo mokungu moiro getomo nene yes tiga abantu bagotoginga mukayere no mumwamu lakini mokungu bwate chimbo chingi torochi nonyo mwise na mwanyoma wanyomere korugesa kugete bali barabuna abantu abaya lakini tali ko umuntu yena gaki aliara nagwera asabe nagwera umuchi umubi abakungu to train abana baita abaiseke ekaraba gocha kwenda chimbuobo ekaraba kwenda komenya nabantu inakibako babakungu abaiseke bekanyete omuiseke nkwana ya yakurushi omunwoye erengiya oromukanyi kukabo riguri swali oira neringora munaliacha taliyo okoira ningi karamunorochi wana muiseke onyarebe nakikwamini nabana amini tindi muntu mache mutu wani tugwati mache litukeli mu mutu ingo kaukora ba mache bana omanya tenche kenen ke yoran kora nabanko bwata ngene seito no manya ting yani abana banyasai abakungu totureni abaiseke baito inakibakoba abakungu abakanyeku nakibago chakoba mambi yabo ebe mambingiya enute iyo gokora isire gokora nakiago teba
Letter G. Abakungu bali generous. Asabantu bose. Tika kopakwanga. Maiteke kumachiona achite. Tindo chibunole. Kabo mukungu ole generous. Lakini taliyo kwa generous. Kamo iweta. Bakungu bali generous. Ko chiabu generous. Tani ale generous igo. Ukuyata ibere tobe generous. Mwasa kabuna basomo. Abakungu mukungu ole generous obwate ngore enkija etabwati ndigitani ko kwaro musacho ochakire mbwa ninako na komurangiririo karioka ababa netali ngo kwanda bali abake bono tokunacha inumanyete mwete ireke baki mwana are go mangano komurangana ki boyon amaisi oli kwarure yani komuramu muisimba ke karanyo mete amaisi oli yani iliye kosolie sekara lakini uko ebisa checheini amaisi oli bono kwarure meramo tukwaletera mwana one na corona linko igubuja emiyake eri kwara komorera atagwata umusacha abwata agwata umukungu eri arenge poyo bono boyi no muhamate motebera likorware ikibabwenete gokora boyi kwarugas na gotegwetera akira marago batatu mwana one mumurori igwera rende kiagara abakungu abanga abana basa abamura bakuba igwera bwango kubwa karibo kweka boyi mwana wane banore na kikware ile chimbo te chige ngo kwa bari bano jin endagera buji tokari ko igo to mwana kwara mwake endaiga na wantu ko mwake ndo se mukai ko mwake ndo ne chimbo te charo se chianyega nyagire okobori mwana kona ki isobo no na igunacha ngayage enda gochi ngatayo mwa baba nkiago koro baba na ngomba chi kumusibira ndo sibira baba ngombe ukora kumusibira uchiretera amaji cyanyu cyamumnyekyo cyabuka ekebando munginati galeti bwesabuseria obero basmati ogenda nyumba tamanyeti mukaye gosendie sabuni ya erete ero esabusirine kebande kyangina nabo no mungino igwete buyore nga boyone mwisione boyone koliriore boyi oraba toyiyo mambi nga iboya go cyasoereni utagutiga boyi abere mwaye arendo muchyo ayematagataga ayekonga korwara batayinga yaya bintombiri ko korugo buno mwamate basabona bakaba muri abangina babagete magetiri sa kono uri singisiro mutu sana mbato chande tera kido to gokwana to basa gokwana ikiagara gokoruga iga nonyo ko byaro rega igo sochi korigiri ngende naje gokwana teriye meeting yeringa ninchengo chande kirerigo bona abana banyasaye abakungu mbale banchete konyuga ababura kabatigira umuci ababura kabange batigire chikanisa asengencho yaki asengencho toko bagamba bube umukungu otiwo muburaka utaramumanya Nyasaye aje nore kanisa kwa mumanyira Nyasaye kuko atigire kumanya Nyasaye umukungu otoko muchire senjera yo bwanchani omoroke bintu munabigoko pono gesa kweru naje kwabeire umusacha bw'umuburaka ogo chiweta chikoroga girende tigangene ndigo sina ko rekonda indete akayanga kandi gambeke mwatenene poni manya so musacha oya asira poni manya pona gwe sokamune headmistress yeskuru poni manya yani umukungu nekinko kote ibono igakuri bijya karero sibije igakubwato mugako karero sarosi igakaba smart naliye kerekende koroka tesha kunya kote biguna kiyaya igwa kwara basmart na kwa mustwa kwara babujeiga bana makungu nole hoitetega askuru mambi makamara ko bana kwende nchagu nole mogondo nokwalenge tundubali wakorira korwororo abana banyasaye kugo ikikara bikari kwa nyomera tigyachite yani yobega tomotu obega tega kundo ga sokere to chigoriga na kyobega tigani okumetinga baminte yanga yensabali ngachite kwagera bono abaga kamna bakorigere binte byamna mauga twagera bachikorigere ko chisiko umukungu na kwara abasmart kaba buya kabisa igako kuba smart naliye karego chakakobera yuko nyarago wasoka kwababiya pano umukungu yachandeta abakungu abachandeta ababuraka koreni mumanya nakiye ababuraka ntobwate babiri sokouru ababuraka buri sokouru mbara pano nodega igo chandeta umuburaka okona gusukyo bali mubwaye yani kwa muchandire kende nke yakokora ochi tabwati asakwe yanira okona batege mugako nga kende nga yako tatabiga iga
Mosacho ena kwete tigatorore wale unakomenya kene nke yonko mwaka na kene ngande taya kongira lakini ntaita mbata ingomo na ali gete yore chintakara ne buraka ekara moko nyakoba nyuga ekara moko nyakoba chanda mukungo yomoga gontebinga ekara musacho ya asirete akamutigere imwane bisinini abana banyasaye ebi mwana biri ekara mutigere bisinini omukungo oli oyitire chikonda yani osekereiru akogenda yani otu agatoka ntebetinga orora agatoka karika kuamba ko kama gusali sachi okore konda obateri bamo ko butolere ngombe ntigera agatoka ako nyire ondo kane kero mugaso okabe kororo kama cyo saburira abana baya kabakineri chinkonde akabakineri bituma chinkondo mwana tamaiti tabuti yo bali nare tamaiti tabuti bituma na kibikororo kana usama emba abana bali kero bakina buya bayikiresenga kibako nyoma mukamo murochiro muki abakaba murabali mo cyandete ababuraka makobyara ababuraka taita motagarra mo igunga nyasaure igoro tanche tebinte imoko bakorera pono mukungu yumuburaka karakini abana bayasiniri bayikiro mo murochiro nyomire omo murwe karanyoma nyina byara mnatwasome kabungo keli agatebyo muise koringa bona no kwendo tacheba ko umwana one kento nkeyo mukungu yago tebi omorusio taware ne bintu byawo byose musubati olenda kanda katekerra mna ngina motebi agachaga bakorro mongino oli ekwerende ebitina omongino oli gochiko kwana kende mataikira kiri kene nkeyo gontebi ke ganchenda warto kuite to musacho bana banyasaye nto chanda baburaka gose ko banyuganyuga tato itori ora sachano naroche gore chintakana mna to ko banyuganyuga omongino yo gokoraki ogo ikabona goteba gakitiganye kuri machikonde chimbeke bisosa go chiambeke skuma go chia yanta chiko gore ndagera mukama murori yogocha kwendo kobeka echabu ase chinsaga chiomongina hogocha nando gokuro gota chinsaga echitokwa omongino nabona morora omongino ochakira gonkorere bitina kobeta mumuroje ebitoko matabinga omukungu enyoko no mukungu mobesana nyoko oinana manyane kanisa agocha usubati yoko korayo nane kanisa agocha pono musubati mumurori ta kora kenda batana ki monginone mama korayo ori no mama ndera intagete no toli go korrabo munango gotebya ochore gentekam chore nyoko usonchore mumurori agakirarene omusubati onanda kwande goronanse okogenda ko sambe chikoni yangina ya sambe chikoni yangina ngino ko chikomobori akomata ikende nkeyo gontebe anyiko kuanga mishande mpaka nkorusio mochioyo monginori go chikobori egatu egasira hego ikachinga kichino monginori wane keire bituma isiko hata ete koiro motoriro yo morende ichiro yani etinga musubati lyo gotenga tengio monginori sori nyomba kwande bituma biri okoira monginori go chikobori go matenga ke inkinande ki mumuroyo go chikotana ki nkiboneke moko buna na mama nago tebyo kirikiri nayo kugamba ga usenje ngogamba yori ngende mumurori agakira omusubati uri akabanga bono mungino yo musinyire kurua somochi oyo igonkori enchera yo kumuita agatebone gentongo korakangina kangu karusio bona akaenda kabanga nabamurabande nabasubati bari bakobera chimbako nonye koroyo omobo konya gosukimoka mu muro bande nga abuto komenya mongino itari go chako kobyokera kwanya kumubete bite kwa matai baba igo mberinchaye nko nganya ndu mochi oyo manyo ayo kungainu unganyo ru mochi oyo kungaine no amenyete bwaya karanganya gendande pono go chigo tilio moro buya bako ngaina nabakungu babande bagosukani ngo kangina kali putole bigoti to akekura te go chiabu akaberga tobe ku polisi oruororo oiroboremo pono munanya saru muya omongino ri karo abana tobire bituma byachire nginga tigangenda mate gali ngiyere omanyenyo origa ndatembe keri kolende tulina abana abandi lili omongino ri akuna imeiga omusubati ri ogwetio moro ri atete kumubutore bigotinga cha omongino ri ogokora igo gotanga lili atanga kumubutoro okoboko ekaramu butoro okoboko abana banyasaye okoboko kori gukanenga nenga omongino ri achigukura abamate no batenene kurugari bare esabu no mukungu oyo bakona goseka adenga kiakonyorire mano chandete mukamu muroyu bana banyasaye nyasa uri orasa achenu Saburi 94
na kiego kwana mubugana mangana nenkoeresa kirigisi Zaburi 94 verse 6 na kiego teba yani twachandire chintakana twachandire ababuraka imbabu atiase bakweyanera gochi lakini ababuraka ne chintakana na chirembale mine ki tatoyo itomenye tasache nuasagiya koko murero muburaka boli oliogotoka ase 1 Timothy chapter 5 verse 1 nyasao ito igao korera yoro muburaka boli na kiego kwana 94 igo bagoita ababuraka n'abamenyi nechintakana nigo bagochita parabyaba nakibago chita barabanyasai itogo chita samangana tuabaure ebintu byabo tuabakora chikonda intoliko babesa cyabo singa kichwenerete omwana bw'umuburaka kwa muimoki ogokorera emirimo ogoikinda kiriyo ko mwakana kwarwa kwa matebi ngatali nchena itete iso karuga igagenda kwanza konyogonya koriyo kimo bwane busa igo tokubaita ababuraka n'abamenyi twakoraki kenderera eri bateba omonene tali korora mangandaya abana banyasai togoita ababuraka nechintakana twabanyuganyuga twateba omonene tali korora mangana ne omonene nkorora manganaya teba ngo gochinse Nyasaye oyakobo tali kumanyayo inu abamutamanya tigendo kabe no komanya inu abaliri iniriri mora ababa ngaini mutiko cyana cintakana n'ababuraka n'abamenye bamenye imbali abantu bali umanye tebichare bimbire ngaini kero umuntu nyasa atoyatebya atoyatobonda naro liorense norore gatikia gato bachita chiri chonsi onde tayo gokorera unde nyasa oyo menye tasagi yache nuaye kendra ochinse ine oyo tongete ama totali koigwa ero yo tongete amaiso tali korora ero yo koronge yebisaku tali korwe ebisusuro amina mwaigura abana banyasa iko totie kunyuga chintakana n'ababuraka ngarero naro nyarebe nero endo rero ne pigipigi narora rero ne pachero naro yagenda gochyo rero shopping yagenda ro mumuro nyarebe no amenyete itaetemba bolinga eturera negendo nkyo yeto bumuburaka mogonya kunyuga ababuraka bari moisaranse tabakungu moko yakege kuba mwateba inche kende nkiyo kerankorekanire ikongo tiyo yomukungu yo mbaka amanyenga nkikerororo Isaiah 47 inkiego kuana fungo la 7 inkiego teba yani moko baita wate baba fulani nga mukungu ikene nkiyara tatebi igungo nkinyasaya ago kuana ekarogwe tokia kwe yakege kuba kende nkiyara nkorere na kiego kuana fungo la ngapi wa chakera? Fungo la ngapi? Chakera fungo la 8. Asayo abana banyasai tekera tali manga 8 asayo ayebwanjite kwegokia igwa manga naya ayebwikaranse tena kwegara ekerogo gatigati wateba naki wateba senkoro yao inche onde tayo tatiga inche tingo tiwa muno mukungu oli akore to boliri agatigo musacha oyaga kwa tingo kanga na minyoka tamarogori minyoke go chiankore tingo tiwa mbo muraburaka gose tingo kweru abana amangana yabere nago chereri tukelimo abana baomba kwe omusacha akwe abo buraka ainago chere nonyo barogi bwao ne bolingo oli bwao bire binga mono oyinche nakwana mangana yabana banyise iko bali tomenyete ne chintakana n'ababuraka toba very careful totige ko bachanda abana banyasai esa uri chinga kicheito chiatwereire nabona ganianga inkolera asanga bunayo haina ara mangana aria
togokwana korwa ase Radio Kisima ayamabo narayo ambe tokoba munayo ingokorera tinkogenda ntarakwana amang'ana aya abakungu intobwate ebiita bire bitano ase emibere yaitu tobwanete gosika nonyo gosaba kwao nari orasaba ogosaba ase obosera bwa omonene egeite egetang'ania abakungu ba Nyasaye tigamba bori n'abasacha ba Nyasaye igari nkabwo oraba togita njite maite na kimoka gitete gocha nobwanete korosi nobeka amasaruri ase omonto nacha kurwaria agokorigereria goseririo kare gwesibia origereri na kiyaya omonto ngochare kurwari tigana arairaneria ndakore emeroberia ane ngokora kero omonto nabwanete gotwara egeita kiaye onde narora atake egeita kiaye omonto asoa kurwa gesuku nyuma korumate korki omonto narora atake egeita omonto asoa ndonse etogotaka tutwara egeita na kebekia magogo na kebekia masaruri lakini kereki egeita number 1 ebiita byomokungu igoroga asege kuba igoreke negeita kyomokungu kwamanya konyora omokungu onde nari Nyasaye seneti na mabera aya manene omanya korwobeka kayanga kamumigete mwana karabana kabisa cyane kamumigete kamumantrenity mbako mabera okumetinga gakindi chinse chigo chagoika agenda achikonsansora chinse chende pastor chende tokorere se bitebi igoroga igomenya korwo swala kanyerere omenya kobeka ri yangarire rine n'abantu tori komenya na kinesa sanamu ya Nebukadineza gosenge ntoki kandi abegetega ige bitebi igoro egeiteke yani omenya gotiga unarororo bano arisiko gari yakonya koyunga noroche kare geiteke kere kare nako yunga abagani bachire kari bwebegani no yunga te igobegete ya kaya abagani bago chakara nkonya machi machi abagani ndegerasi ekikoba bange birasi emesa no ogo tsunzu balete iga kabisa okogunchara ni emesoli yonse chianga chikoso emesolime egeiteka abana banyasaye nke bwanete korendwa asoba chenu bwa Nyasaye egeiteke kerendu buya number 2 ntobwate egeita kendekera asa emekono okonyoro mukungu abegiteka siribu ketete imeiga cyani iga konyegera kabisa gosanga yani omote abegete yani akanto kamichorere time kwamana korwa kwanyara gosendara chokoru gosene chiro koru gosenkenya gosande no hali kabisa odana ki madam sukanga ochigabo yoto uchikota magosuka no abwaterete gari yo kabisa aga igoro tuoru irokonyusa abakungu ebitebi ntobwanerete tobeke ebitebi bibe smart toture no abaisika baitebi na kibigo koraki biko babuya toseka n'abasongo twakora igo nari togokora chiza cyerire osenti garabwo genda kanyeka umurandi ngokorande abana banyasaye ebitebi bibwente korenda buya ebanguse buya omusubati peka kayanga no kwabeka kanto kaliye kamichori yaga sweta kande korugoro peka buya iga kaba smart a decent woman mokungu Yesu koko soka ko chigabu paminto montara bakora nga eringanisha lakini smart yale egeita kende igokerega iga gatia west kwama konyora mo gosende kale nene osega karaka abega taganto gatagase kone nga pugu iga bono egeita kege gotigarite kere was maskani tayo asabana basaye baito maskani tayo asabangina gosena kolera gosenge ntoki iga iteke iga nke bwanete getubu buya bana banyasaye beke yanga yawo nae buya igo ekwanya sawo bonene kora cho tubega iga igo talinga ngwatika kobo mokungu ore smart peke yanga yawo buya iga egeita kende ige koro kwa matabori amatabori akwamanya korwo kwanyore nyoro kabana chense bagechi na chense matenjire ni morochi bakoye boya bitangania abangina na aberesa tokonya abana baito tobakwanda sobwancha tari okobotabarani mokwanire buya riri aramanya okoye boya okuya ningentoki amatobori akwamana korwo kwabeke kayanga akenye ekaramu ekoguze tokonyara gwekumba nango ekumba iga ogo ekumba nga
peke yange ngiya amatafari yae noende gosena amatanga igo begete yange ere buya otari gotwara obosoku no isaransanse ogo isaransanse koimoka 316 buya iga yani koimoka buya iga eyanga yae ere buya iga tiakobeke yango mokungu eyanga igoroga iga egotigetore bosa egeita kiomwaria chinteng'echi twakoririe abantu ebibe bakungu chinteng'echi iga igo togokoria abantu ebibe ase eng'encho obegete akaya iga ebeke eyanga igo chochake gotiga ng'ora kwamana korwara gogotara wakana kwa iga ebiteng'e biatigara gwakoria abantu ebibe abana ba Nyasaye Nyasaye oitu bwaba nobonge abaichori obuya bwaye amina. Get the point. Take a step forward.